Puilano khapang takhuk tei bukhuk song chini Kok TV ni koktwma nai tongnai joto khapang takhuk tei bukhuk songno haino hai chwng chini Kok TV ni bisingtwi norokno koktwma kaisa belai kheno nang tongmani yakba kha dulai tongmani koktwmano chwng norokno phunuknani digi thangwi tongo. Koktwma rok wngkha 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak, Tulashikhar RD block ni bisingo khopjak, Poschim Rajnagar, Tipra Mothani haba nogo tini Tipra Motharok press meet khlaikha. O press meet khlaimani o borokni kha dumung kok phirokmung abono wngkha thangnai 24 tarik October 10 mas 2022 phungni 9:24 AM tamani jorao kaisa Facebook o mankha. TTADC haphangni Deputy CEM Animesh Debbarma tai TTADC haphangni EM Dolly Reangni koktwma Facebook o swijak mankha Kamalpur amchaini khoroksa takhuk Tiprasani thani. Bini mung wngkha Somor Tiprasa Debbarma hinwi bini Facebook tongo. O Facebook o TTADC haphangni Deputy CEM Animesh Debbarma bai TTADC haphangni EM Dolly Reangno chasmai tongwi manjago swrai swrai wngkha lukurokni mokolo hinwi Facebook o abo hai khe Somor Tiprasa yakhaba Debbarma abo hai khe bo Facebook o post khaimano twiwi tabuk Tipra Mothani joto amchaiono tabuk dwrwklwi laijak, tamo khe kha dumung. Phiyaba bono arrestment ma khlainai abo hai khe wngmani twiwi tabuk Tipra Motharok press meet khlai nangkha tini Tulashikhar amchai yakhaba 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak Poschim Rajnagar Tipra Mothani haba nogo tini YTF Tipra Motha tai TWF borok tini kaisa press meet khlaikha. O press meet norok nukha hinkhe sai mannai tamo tamo kok kwcharkha. Phiyaba Somor Tiprasa Debbarma bini mungwi thanao FIR bo khlaijakha. Jodisno thanao FIR khaima yagulo thanani police rok bono romya hwnkhe, bono arrestment khlaiya hwnkhe, bwskangni salo bobo hai patimung patino abo naisinglaijak lukurok. Naitongdi choyakarwi 26 Asrambari constituency ni Tulashikhar, Poschim Rajnagar, Tipra Mothani haba nogo tini Tipra Motharok press meet khaimani naitongdi choyakarwi puilan sing paitha jora chini Kok TV ni bisingtwi o mangpilino. Norokni media takhuk tei bukhuk songno chwng tini oro 26 Asrambari constituency ni wngwi chwng je lai thangnai 24 tarikho nukha je Somor Tiprasa Debbarmani Facebook account twi kaisa post khlaijak, oro srai srai no nukjak je chini ADC haphangni chini borom gwnang Deputy CM Sir Animesh tei chini Madam EM Dolly Reangni je borokno chasmai chalai tongo hwnwi je obo hai khe post kaisa khlai rimani, obono twi chwng belai selengjak, chwng belai jolijak. Ebong chwng saimano je chini Deputy CM chini o constituency ni no chwng bono srai srai saimano, chwng bo bai kwbangma din khon romwi chwng samung khlai phaijak, chwng bini tomung chamung saimano je oro bo je obo hai khe kok silchamani, obono twi no chwng tini oro press meet khlainani nangkha. Chini o press meet khlaitani o chini Khowai Political District Committee ni President borom gwnang chini Da Rajesh, ang yango debra side o achukjak. Tei chini Khowai Political District Committee ni no YTF ni wngwi chini takhuk Hironmoi bo oro uposthit tongo. Tei chini YTF ni no Organizing Secretary chini takhuk Joyonto, tei chini Khowai Zonal Development Committee ni Vice Chairperson chini takhuk Thokesh, tei chini 26 Asrambari constituency ni Vice President chini Mama Sobol Singh, tei yango ani debra side o achukjak chini Vice President takhuk Doyanando, tei chini Secretary rokbo tongo, oro members rokbo tongo, tei TWF ni wngwi chini bukhukjwk Mitu Rani bo ani yagra side o no achukjak. Chwng joto chini o constituency ni wngwi chwng je chini Deputy CM bai chini EM ni obo hai khe je chasmai chalai hinwi je kok silchamani, a kok silchamani no chwng tini phiroknani bagwi no tini chini o tini ni press meet, chini o press meet o chini ani pore tabuk chini Khowai Political District ni no President borom gwnang chini Da Rajesh bo kok sawano abo tini somporke srai srai kok. Hambai chini media chini kiching songno. Norok khnakha chini block president bo tini tamni bagwi chwng oro press meet khlaina nangkha. Chini borom gwnang Deputy CM Mwchang Animesh Debbarma tei EM chini mwchangjwk Dolly Reang no twi je Somor Tiprasa Debbarma hinwi je Facebook o borokno je chasmai tongo hinwi je samano no tini ni oro chwng abono selengwi abono chwng tini o press meet ni bisingtwi chwng belai khe chini naslemani kha dumani chwng oro phunuknani bagwino chwng oro tini press meet ma khaio. Chwng saimano ADC haphang phaimani yagulo ADC haphang rok jebabe samung humung tangnani chengkha chini borok ni bagwi, Motha, chini Tipra Motha no oro borok sejanani, kebengnani kunu lama kwrwi. Tini chini Deputy CM chwng jebabe samung tang tongo ADC haphang ni joto chini EM rok ba CEM rok, borok ni yak kaham samung abono counter rinani, abono kebengnani bongni kunu lama kwrwi. Sudu matro omo hai khe da kisa bongni bumungno sogriwi tini o Tipra Mothano bodnam khainani a chesta tini birodhi rajnitik dolni abo tongo. Chwng nukha omo nichchoino kunu birodhi dolni no samung, tamni hinba chwng saimano oro Mothano ekmatro abo hai khe da borok o Mothani unity no swbai mano abo bong chesta. Hingke aboni bagwi tini omo hai khe chini borom gwnang Deputy CM tei EM no twi abo hai kok silchamung. Khe chwng abono ma sao. Oro chwng tini FIR khaikha Champar PS o. Chwng dabi janokha omo hai je bongni bumungno sokrinani bagwi, bodnam khainani bagwi, tini jebabe omo hai khe rimani, oboni nichoi upojukto sasti wngnani wngthung. Tamni hinba omo ekta cyber crime ni ekta tongo, bongni ain tongo, a ain twi bongni sasti wngnani wngthung, ta lerthung. Tamni hinba omo hai khe jodi action nahaya, hwnkha hwnkhe obo loi mannai, tei bo abo hai khe khlai tongnai. Chwng nukha ADC haphang ni bisingtwi bo to swkang 25 tarikh o kaisa FIR khaijakha. Nichchoino tini rajyoni sorkar obono sio, bongni crime branch tongo, borok agi rok nukha, jokhon tei abo hai wngkha, quick action khe nakha borok. Abo hai Tipra Mothani bo kok silchamung bongni tubuwi agi nukha chwng, mane jedino wngkha tain dino no police rutuknani chengmani nukha, kintu o khetre o chwng abo hai kuno action nukjakya. Saimaya police rok tam khai tong, phiya chini dabi abono tongnai, borok bono dati dati borok arrest khai bini je ain twi bono legal action nana wngthung, sasti nana wngthung, tei chwng haino hai ma sao, joto rajyobasino chwng ma sao, omo chini birodhi dol ni samung, obono twi norokni kunu uansukjaknai kwrwi, chini Deputy CM bai EM bising kunu abo hai kwrwi, chwng sana muchungo ebong Tipra Mothano sokrina naimani borok bisingtwi obo se mo kaisa chini bwskango tini omo hai khe bwskango jehetu tini borok nuhukha o Tipra Motha sara tei upai kwrwi bwskango o Tipra Mothano bahai khe tini kebengwi sogriwi, abo hai khe jonogonno aboni theke hakchal swnamnani aboni se chesta. Takhukno ama sao chwng thansa ma tongnai, obo thansano swbainani kaisa chokranto, o chokranto o chwng khunju kaichomwi mokol phiyogwi ma tonglainai, jate chwngno kebo thansa swbai maya twi chwng abono kwcharnai rajyobasino phaidi chwng jotono chini Deputy CM tei EM ni wngwi chwng bongni wngwi chwng kok sanai, bongni bwskango chwng tongnai, borokno chwng poito khlaio, borok kunu dino abo hai wngya, wngglak, ebong rajyobasino bo sanai, omo hai khe kokrokno norok khunju ta kaidi, omo ekmatro chokranto chini o phanno swbainani, thansano swbainani. Hambai. Kaisa kok hwnkhe je thangnai salogo kisa nukmani Tipra Mothani samung sitra khainai rok hinwi je Patal Kanya bai tabuk romni kwcham CM Biplab Kumar Debno je photo swnambo hinwi abo hai khe Tipra Mothani borokno khaio hinwi Tipra Mothani borokno agi rommani waisa. Phiyaba tabuk je abo hai kheno nukjagwi tongkha Tipra Mothani je tabuk TTAADC haphangni CM bai eba CEM bai eba EM borok kwnwini kaisa oro abo hai khe bui khlaimani Facebook o. Hwnkhe borokno le tini tamo wngwi romya no nokni uansukmung bobo hai rok wngna bo. Abo to than sakamo kaisa chokranto no, mane chwngno jesa khe phano chini mane Mothano bodnam khainani. Chwng nukha swkango Patal Kanya ni issue o Borok case rikha loge loge no action nai police naituk ya konwi even surrender khlai riwi tabuk bail nai ma tongo. Hwnkhe o jaga o chwng nugo borok je omo hai khe nugwi tongkha, o jaga o tini already wngkok khlaikha, FIR rok khlaijakha, kintu borok action naiya, abono ortho tamba borok sio, sitwtwino tini Mothano jate bo omo hai khe bekai de khiklainani bodnam khaiwi bororokno Motha theke chal rinani, aboni simo kaisa wngkok. Asole mo ekta sorojontro, aboni bagwi chwng ma kwcharo o sorojontro kebo ta khlai bai thung. Tabuk je o naharmung rok wngkha abono ta ADC o, ADC haphango police prosason kwrwi eba tabuk je rajyo o je sorkar chalok tongnai bini no police, borokni samung bai no borok ta khlai mano hwnwi abo hai khe ni bagwi no borok no tabuk je romjagwi tongmani swkang rogo. Khe tabuk Tipra Motha ni bagwi je samung hamya khai tongna no to arrest khlaiya. Khe abo hai rok no uansuk tai hai diba? Abo nichoi ni abono chwng jodi chini bo Tipra, mane ADC o chini police khomota tongwi nichoi ni abo bokali no bini already nugwi si tongo, bini bumung aro Somor Tiprasa Debbarma hinwi swijak, nichoi ni abo naituknani police ni mane aswk jora nangnani kok ya. Bono bokali no borok ichha khai khe bono romwi bebosta nahama kamo. Hwnkhe norok tabuk je boni bagwi tamo nai? Chwng to abo nai, chwng FIR khe bono sasti rina wngthung ain ni madhyome. Chwng bono bunani toknani dol thangwi bini nok wngkonani akromon khainai abo hai chini kunu ya. Sorkari abo ain babe bono sasti nana wngthung. Ain chwng yago nahana kok ya, chwng aboni bagwi no FIR khaikha. Wngya khe to chwng naitugwi no bono kari sima kamo. Kintu chwng a lama o thangya, chwng naio ain ni madhyome no bono jate sasti khlainani. Ani madhyome jodi romjak yang tongkha, harassment khlaijak yang tongkha, abo hai criminal rok tangkhe tamo khainai boni bagwi? Chwng nichoi no prosason no chap rinai, norok chini nokhai salsa si laiya naitugwi rom mano hwnkhe o borok no khe tang rom maya ba chwng je jaga o chwng prosason thani tabuk ekta biswas poito narwgwi chwng FIR rok khaikha. Tabuk chwng naigra nai, prosason jodi bo ni samung tangya khe chwng nichoi no prosason no chwng chap rinai. Norok somoi le bwswk rok nai, bwswk ni bisingo bono arrestment mane khlainai abo hai rok bwswk somoi rok nai? Chwng nainai salnwi saltham, aboni pore chwng uansuk phinai, oboni tangwi action najakya chwng abo nai. Takhuk chwngno, chwng tini oro tamni bagwi press meet khlaina nangkha hinmale, salsa salnwi swkang norok jotono nukha na Facebook o Somor Tiprasa Debbarma hinwi kaisa Facebook account tongo. Bo chini Deputy CM tei chini EM, chini borom gwnangjwk Dolly Reang bai chini Sir Animesh no chasmai chalai tongo hinwi bo Facebook ni bisingtwi kaisa tatal awaimung khlaikha. Hwnwi chwng obono sana muchungo omo hai tatal kokrok ta uaithun. Jodi no chini Deputy CM omo hai no wng tongkha hwnkhe Somor Tiprasa bo phunugwi ma rinai, boro jaga bo nukha, boro jaga thangwi bo tamo wngkha abo kubui kubui phunugwi ma rinai, jodi no phunugwi riya hwnkhe chini mo Khowai amchaini Tipra Mothani siklarok nirok khe achugwi tongla hai se. Hambai, hamsong. Naidi, koyek din swkang chini Deputy CM sir bai chini EM Madam Dolly Reang no chasmai tongo hinwi je social media o Somor Tiprasa je viral khaimani, obono chwng belai no ninda janogo. Obo ekta tam hini hinani sorojontro no hini hinwi mano. Tamoni hinkai chini Deputy CM song ADC haphang phaimani pore jebabe chini borokni bagwi samung tangwi tongo, kiba chini borokno thumsa khai tongo, obono hingsa nangjagwi no tini chini sir songno, chini madam songno majra bernani naikhwna hinwi chwng uansugo. Obo ekdom chaya no kwlaio. Tangwi hinkhe chwng Somor Tiprasano sanai, jodi no borok chasmai tongwi tongkhai, nwng abono phunugwi ridi, phunukyawi kaisa borokno dophani samung tangnai no nwng mo hai khe majra berma belai no chaya kwlaio. Tangwi hinkhai mo hai je khaimani belai kheno chaya. Aswkno sanai, hambai.